Ja, zweite Buch Mose, Exodus, Kapitel 10. Ich fange an mit Vers 1, also das ganze Kapitel. Saya Oder akan memulai. kita gantian aja kali ya, Iya. mungkin ya. I think kita gantian. Ich lese die ungerade Verse und gerade Verse, dann kamu boleh. Ja. Und der Herr sprach zu Mose, gehe hinein zu Pharao, denn ich habe sein und seine Knechte Herz verhärtet, auf dass ich diese meine Zeichen unter ihnen tue. Und auf, dass du verkündigst vor den Ohren deiner Kinder und deiner Kindeskinder, wie ich mit den Ägyptern verfahren bin und welche Zeichen ich unter ihnen getan habe, damit ihr wisst, ich bin der Herr. Also gingen Mose und Aaron hinein zu Pharao und sprachen zu ihm, so spricht der Herr, der Hebräer Gott, wie lange weigerst du dich vor mir zu demütigen, dass du mein Volk lassest, mir zu dienen? Weigerst du dich aber, mein Volk ziehen zu lassen, siehe, soll ich morgen Heuschrecken kommen lassen über dein Gebiet, Dass sie das Land bedecken, also dass man das Land nicht sehen könne, und sie sollen fressen, was euch übrig und errettet ist vor dem Hagel, und sollen alle grünen Bäume fressen auf dem Felde. und sie sollen führen deine Häuser und deine Häuser deiner Großen und alle Ägypter, wie es nicht gesehen haben, deine Väter und deine Väter, seit sie auf Erden waren, bis auf diesen Tag. Und er wandte sich und ging vom Pharao hinaus. Da sprachen die Knechte Pharaos zu ihm, wie lange sollen wir mit diesem Manne geplagt sein? Lass die Leute ziehen, dass sie dem Herrn, ihrem Gott, dienen. Willst du zuvor erfahren, dass Ägypten untergegangen sei? Da wurden Mose und Aaron wieder von der Pharao gebracht. Der sprach zu ihnen, geht hin und dient den Herrn, eurem Gott. Wer von euch soll aber hinziehen? Mose sprach, wir wollen hinziehen mit Jung und Alt, mit Söhnen und Töchtern, mit Schafen und Rindern, denn wir haben ein Fest des Herrn. Er sprach zu ihnen, o ja, der Herr sei mit euch. So gewiss, wie ich euch und eure Kinder ziehen lasse. Ihr seht doch selbst, dass ihr Böses vorhabt. Nicht also, sondern ihr Männer zieht hin und dienet dem Herrn, denn das habt ihr auch gesucht. Und man stieß sie heraus von Pharao. Da sprach der Herr zu Mose, recke deine Hand über Ägyptenland, dass Heuschrecken auf Ägyptenland kommen und alles auffressen, was im Lande wächst, alles, was der Hagel übrig gelassen hat. Mose reckte seinen Stab über Ägyptenland, und der Herr trieb einen Ostwind ins Land den ganzen Tag und die ganze Nacht, und des Morgens führte der Ostwind die Heuschrecken her. Und sie kamen aber über ganz Ägyptenland und ließen sich nieder überall in Ägypten, so viele wie nie zuvor gesehen. Denn sie bedeckten das Land und verfinsterten es, und sie fraßen alles Kraut im Lande auf und alle Früchte auf den Bäumen, die der Hagel übrig gelassen hatte, und ließen nichts Grünes übrig an den Bäumen und am Kraut auf dem Felde in ganz Ägyptenland. Da ließ der Pharao eilends Mose und Aarons rufen und sprach, ich habe mich versündigt an dem Herrn, eurem Gott, und an euch. Und nun vergib mir meine Sünde, nur noch diesmal, und bittet den Herrn, euren Gott, dass er diesen Tod von mir wegnehme. Und er ging aus von Pharao und bat den Herrn. Da wandte der Herr den Wind, so dass er sehr stark aus Westen kam. Der hob die Heuschrecken auf und warf sie ins Schilfmeer, dass nicht einer übrig blieb in ganz Ägypten. Aber der Herr verstockte Pharaos Herz, dass er die Kinder Israel nicht ließ. Die 9. Plage, Finsternis. Da sprach der Herr zu Mose, recke deine Hand gen Himmel, dass einer solcher Finsternis werde in Ägyptenland, dass man sie greifen kann. Und Mose reckte seine Hand gen Himmel, da war eine dicke Finsternis in ganz Ägyptenland 3 Tage. Dass niemand den anderen sah, noch weggehen konnte vor dem Ort, wo er gerade war, 3 Tage lang, aber bei allen Israeliten war es Licht in ihren Wohnungen. Da forderte Pharao Mose und sprach, zieht hin und dienet dem Herrn. Allein eure Schafe und Rinder lasst hier, lasst auch eure Kindlein mit euch ziehen. Mose sprach, willst du uns dem Schlachtopfer und Brandopfer mitgeben, die wir unseren Gott, dem Herr, darbringen? Auch unsere Vieh soll mit uns gehen, nicht eine Klaue darf hinterbleiben. Denn davon müssen wir nehmen zum Dienst unseres Gottes, des Herrn. Wir wissen nicht, womit wir dem Herrn dienen sollen, bis wir dorthin kommen. Aber der Herr verstockte das Herz Pharao, dass er sie nicht lassen wollte.
Und der Pharao sprach zu ihm, geh von mir und fütter dich, dass du mir nicht mehr vor die Augen kommst, denn an dem Tage, da du mir vor die Augen kommst, sollst du sterben. Mose antwortete, wie du gesagt hast, ich will nicht mehr vor deinen Augen kommen. Lass uns beten. Kita berdoa. Lass uns beten. Tuhan berkati perenungan pada sore hari ini. Gott, bitte segne unsere Gedenken heute. Kami mohon ketenangannya dari Tuhan. Wir bitten um deine Ruhe. Kami bisa mendengar suara Tuhan, Wir wollen auf deine Worte hören. mengenal kehendak Tuhan, Wir wollen deine Wille verstehen. dan kami boleh melakukannya di dalam kehidupan kami. Wir wollen das auch in unserem Leben tun. Berkati juga untuk Kindergottesdienst. Segne bitte den Kindergottesdienst. Berkati berikan kuasa kepada guru-guru yang mengajar. Gib die Kraft an den Lehrern, die deine Worte verbringen sollen. Tolong juga kami sebagai orang tua yang percaya kepada Tuhan Hilf uns auch als Eltern, bisa mendidik anak-anak di dalam jalan Tuhan. die Kinder richtig zu erziehen in deiner Wege. Berkati hambamu, berkati juga saudara Yuda yang menerjemahkan. Bitte segne Pfarrer Bille und segne den Übersetzer. Berkati kami semua yang mendengarkan, baik di ruangan ini maupun juga yang di tempat lain. Segne jeden von uns hier, die auf Gottes Worte hören und in anderen Orten. Demi Yesus Kristus kami berdoa. Im Namen Jesus haben wir gebetet. Amin. Amen. Kita sampai kepada tulah ke-8 dan ke-9. Jetzt sind wir bei der 8. Plage und 9. Plage. Ada hal yang unik di dalam bagian awal di sini dikatakan. Es gibt aber eine einzigartige Sache in den Anfang von dieser Plage. Saudara membaca di situ di mana biasanya ini hati Firaun yang dikeraskan itu di bagian akhir. Wir können ganz gut sehen, dass die Herzen von Pharao am Ende abgehärtet sind Biasanya di tulah-tulah sebelumnya. in den vorigen Plagen. Tapi di sini sudah membaca ini di bagian awal ya, sudah dikatakan. Aber jetzt lesen wir seit Anfang, dass sein Herz seit Anfang an schon abgehärtet ist. Sudah di ayat 1 dikatakan, dan ich hab sein und seine Knechte Herz verhärtet. Ich habe sein und seine großen Herz verhärtet, war schon in dem ersten Vers. Ini mirip sekali dengan buku Yesaya, buku Yesaya. Das war sehr, sehr ähnlich zu dem Buch von Isaiah. Ja, sogenannte Verstockungsmotiv, the hardening motif. Ja, sozusagen das Verstockungsmotiv können wir jetzt ganz deutlich sehen. Ya, mirip sekali ya. Tuhan sudah mengatakan kepada Yesaya bahwa akan dikeraskan, mereka ini nggak akan bertobat, mereka akan mendengar tapi nggak mendengar, melihat tapi nggak melihat. So wie Gott Jesaja gesagt hat, Gott hat Jesaja schon gesagt, die werden ihre Herzen abhärten, die werden nicht bekehren. Tetapi trotzdem Yesaya tetap perlu memberitakan firman Tuhan. Aber trotzdem musste Jesaja die Gottes Worte verkündigen. Ya, kalau pada bagian awal di dalam Exodus ini belum seperti itu ya. Aber hier in dem ersten Part von Exodus war das noch nicht der Fall. Von 2. Mose war das noch nicht der Fall. Tapi di sini sudah mulai kapitel 10 ini ya mulai dikatakan seperti ini. Aber ab diesem Kapitel 10 können wir das sehr deutlich betrachten. Ya, di sini kita sekali lagi kita bisa bertanya gitu ya, kita bisa ya, untuk apa ya kayak gini. Also jetzt fragen wir uns selbst, wozu? Pertanyaan untuk apa itu biasanya kita tanya karena kita untuk kesekian kalinya ya, pikir tentang efektivitas gitu. Vielleicht fragen wir uns, warum, weil wir immer an Effektivität denken. Ya, kalau bakal nggak bertobat lah, untuk apa lagi gitu diberikan. Anyway nggak bertobat juga. Gitu. Wir denken so, wenn sowieso sein Herz abhärtet, wieso muss Gottes Worte nochmal verkündet werden? Saudara, kita memberitakan, kita menyaksikan, memberitakan Injil itu bukan supaya ada pertobatan, bukan itu sebetulnya gitu. Wir verkünden wir verkünden Evangelium nicht, damit Leute bekehren. Ya tentu saja kita punya ada kerinduan bahwa orang itu bertobat, nggak salah ya, memang harusnya punya hati seperti itu. Natürlich verlangen wir unserem Herzen, dass die auch bekehren zu Gott. Tetapi kita memberitakan firman, kita men-sharingkan Injil karena Tuhan menghendakinya ya. Tuhan menghendakinya, bukan karena resultnya jadi plus atau minus, bukan itu. Aber wir evangelisieren, weil das Gottes Wille ist, nicht weil das Ergebnis plus oder negativ ist. So, ini kita bicara tentang sovereignty Gottes ya di sini ya. Tuhan itu terserah, dia itu bebas mau melakukan apa saja. Gott ist unabhängig, von daher kann Gott alles von uns verlangen. Tapi di sini sebenarnya sudah membaca juga sih ya, di dalam ayat kedua dikatakan itu ada certain tujuan. Memang bukan untuk Egypten, bukan untuk Egypter, bukan gitu ya, bukan untuk Firaun. Und jetzt können wir im Vers 2 lesen, dass das Ganze nicht für Ägypter sind. Yaitu untuk
untuk deine Kinder, ya, deine Kindeskinder. Jadi Tuhan itu ada Israel im Augen. Jadi dia itu lihat Israel di sini ya. Also Gott hat so verfahren, das war für die Kinder und die Kindeskinder von den Israeliten. Dan dia menggunakan Mesir di sini ya, supaya orang Israel itu semakin percaya, melihat, mengenal bahwa ya Allah itu adalah Tuhan, bahwa Tuhan itulah Allah. Gott hat Pharao hier benutzt, damit die Israeliten, die Kinder und die Kindeskinder wirklich kennen, wer Gott ist. Sudah baca di ayat kedua jelas di sini ya, yang di address itu sebetulnya adalah Israel gitu. And yet tulah itu diturunkan kepada Mesir. Jetzt können wir ganz genau sehen in dem Vers 2, dass Gott die Israeliten vor Augen hat, aber trotzdem waren die Plage an Ägyptern gerichtet. Ya, I think di dalam spiritualitas kita, kita masih membuka kemungkinan ini juga ya, kemungkinan. Und ich glaube ganz herzlich, dass wir in unserem Leben diese Möglichkeit auch haben können. Ya, kadang-kadang cara pikiran kita itu terlalu linier gitu ya. Kita melakukan apa, terus resultnya apa, achievementnya apa, parameternya apa, dan sebagainya. Bisa diukur dan sebagainya. Manchmal denken wir viel zu einsinnig. Wir denken, dass unsere Taten Ergebnisse bringen sollen. Wir denken an die Negativität und Positivität. Aber das reicht nicht aus. Saya pernah membaca satu cerita yang quite touching. Gitu. Ich habe eine Geschichte gehört, der ziemlich anfassend ist. Ya, ini apa itu ilustrasi yang mungkin cocok ya untuk ini. Ceritanya nggak sama persis gitu. Ich denke mal, dass es ein gutes Beispiel sein könnte, um diesen Vers zu erklären, obwohl das nicht genau gleich ist. Ada seorang yang punya ini ya, istri, saya lupa istri atau suami gitu ya, sakit-sakitan bertahun-tahun sudah nggak ada pengharapan gitu. Es gibt einen Mann, der eine Frau hat und die Frau ist jahrelang krank. Ya, sudah nggak mungkin bisa sembuh ya secara manusia gitu. Also menschlich kann die Frau nicht mehr geheilt werden. Dan ya laki-laki ini terus bergumul di hadapan Tuhan, ya dia juga ya, pasti lelah ya merawat orang yang sakit bertahun-tahun. Und der Mann hat dringend vor Gott und der hat natürlich gekämpft, dass er um seine Frau jahrelang aufpassen soll. Ya, dia melihat istrinya juga sepertinya sudah siap untuk bertemu dengan Tuhan. Und er sieht, dass seine Frau bereit ist, Gott zu sehen. Lalu dia sendiri juga merasa ini ya sudah cukup setia dalam ini merawat bertahun-tahun. Und er denkt auch, dass er schon treu genug ist, seine Frau die ganze Zeit zu begleiten. Jadi dia berdoa kepada Tuhan kalau boleh ya ini apa diangkat ya. Bukan karena dia nggak mengasihi, karena dia melihat seperti kayak ya untuk apa ya terus kayak begini gitu. Maksudnya dia juga bisa melayani Tuhan mungkin lebih bebas gitu. Dann hat er gebetet, dass Gott die Frau nimmt, weil der denkt, wenn seine Frau weg ist, kann er Gott mehr dienen. Tapi ternyata Tuhan nggak menjawab doa itu ya, dibiarkan masih ada berapa tahun lagi gitu. Aber dann hat Gott seine Gebete nicht geantwortet. Der Stand ist einfach so jahrelang geblieben. Ya sampai toh suatu saat betul akhirnya istrinya itu dipanggil Tuhan. An einem Zeitpunkt wurde die Frau von Gott gerufen. Lalu nggak lama setelah itu, setelah kejadian itu yang dia nggak tahu kenapa baru sekarang gitu ya. Sekali lagi bukan karena dia nggak mencintai istrinya, bukan. Und am Ende hat er Problem zu verstehen, warum zu dem Zeitpunkt erst. Nicht, weil er seine Frau nicht liebt, der versteht einfach nicht. Tapi terus kemudian dia ternyata dapat surat dari tetangganya gitu ya. Und dann an einem Tag hat er einen Brief von seinem Nachbarn bekommen. Tetangganya itu tulis ya, selama ini bertahun-tahun saya itu menyaksikan kamu merawat istri dengan begitu setia. Jahrelang, sein Nachbar hat geschrieben, jahrelang habe ich selbst gesehen, wie du um deine Frau gekümmert hast. Seumur hidup saya nggak pernah lihat orang yang setia, ada pengabdian kepada istri seperti ini. Lebenslang habe ich noch nie solchen Dienst gesehen von einem Mann zu einer Frau. Dan saya tahu kalian ini Kristen. Und ich weiß, dass ihr Christen seid. Dan saya tertarik untuk mengenal Tuhan yang kalian percaya. Und das hat mich dann dazu geführt, euren Gott kennen zu wollen. Baru dia sadar, baru dia tahu. Dann hat er endlich verstanden. Tapi baru belakangan ya. Aber das war ganz am Ende. Tapi kalau perspektifnya cuma antara dia dan istrinya yang sakit, terus pekerjaan Tuhan, pelayanan di gereja dan sebagainya, kayaknya nggak make sense ya. Untuk apa diperpanjang kayak begini? Wenn es nur darum geht, seine Dienste zu deiner Frau, die Dienste in der Kirche, das macht alles gar keinen Sinn. Ya karena kita tuh seringkali berpikir tuh sangat linear gitu ya, linear banget. Sudah gitu tuh
bukan mere dimensional gitu, tapi satu dimensi banget cara mikirnya gitu. weil wir einfach so oft einsinnig denken. Wir denken nicht überdimensional, wir denken nicht an anderen Sachen. Kerajaan Allah itu bukan itu, saya bukan itu. Itu jauh lebih kompleks daripada. Aber der Reich Gottes ist far zu komplex. Sama seperti di sini, saya ini sudah dibilang akan verstock ini ya, herz akan verhärtet, akan harden. So poinnya apa gitu ya, Musa mesti datang lagi gitu. So wie hier in dem Vers können wir lesen, dass sein Herz sowieso abgehärtet wird. Warum machen wir das trotzdem? Kita kadang bisa discourage juga saya waktu menyaksikan ini ya, berita kerajaan Allah, menyaksikan Injil kayaknya nggak ada yang menanggapi gitu ya, garing, nggak ada yang tertarik gitu. Wir können auch leicht demotiviert werden, wenn die anderen, die auf Gottes Worte, auf unsere Evangelisation zuhören, daran nicht interessiert. Tapi mungkin Tuhan sedang membentuk kita supaya kita lebih ada perseverance, supaya kita lebih ada kesetiaan, regardless ini hasilnya. Vielleicht wollte Gott uns beibringen, dass wir mehr Geduld haben, dass wir mehr Glaube an Gott haben, trotz unserer Erfolglos. Dan di sini yang pasti ya, Musa taat kepada Tuhan. Und hier können wir ganz genau sehen, dass Mose Gott gehorchen hat. Ya, saudara, di dalam bagian ini kita membaca bahwa tulah ini mulai masuk ini ya Pak, fill their homes, mulai memenuhi rumah mereka. Und jetzt können wir in den Versen auch sehen, dass die Heuschrecken, die Plage, die Wohnungen von den Ägyptern gefüllt haben. Ya, satu certain sign ya, ominous sign bahwa nanti tulah yang terakhir itu juga akan masuk ke dalam rumah mereka. Eine verhängnisvolle Zeichen, dass die letzten Plage auch in ihre Wohnungen eindringen werden. Tuhan sekali lagi ya, dia bekerja itu kasih sign, kasih peringatan-peringatan, tapi seringkali manusia itu memang gak peka ya dengan peringatan Tuhan. Gitu. Nochmal, Gott hat versucht immer, die Menschen Zeichen und Zeichen zu geben, aber wir als Menschen verstehen Gott trotzdem nicht. Ya termasuk Firaun di sini ya, dia ini mulai das Haus erfüllen, tapi tetap nggak mengerti gitu ya, bahwa nanti akan ada tulah yang betul-betul masuk sampai ke rumah mereka gitu, dan nggak bisa dihindari lagi. So wie der Pharao hier, die Heuschrecken werden die Wohnung von Pharao erfüllen, aber trotzdem will er nichts verstehen. Saudara melihat ada tarik-tarikan lagi, yang tipikalnya bukan pertama kalinya kayaknya gitu. Und jetzt können wir nochmal das Ziehen sehen von den beiden Seiten. Das ist nicht zum ersten Mal so. Di satu sisi ada the worldly empire and its slavery. Auf der einen Seite gibt es das weltliche Königreich mit seinen Sklaven. Di sisi yang lain, ya, true worship, kingdom of God. Auf der anderen Seite ist der Reich Gottes. Nah ini selalu tarik-menarik ya, Soe. Und dieses Ziehen existiert immer. Die haben wir schon öfter mal gesehen. Ya, sudah membaca dalam bagian ini, Firaun juga nggak rela gitu ya, orang menyembah Tuhan yang benar. Und jetzt können wir auch hier sehen, dass Pharao nicht bereit ist, dass die anderen Gott anbeten. Ya, dia tetap mau pegang kontrol gitu ya, dia tetap mau mempertahankan orang itu ya under dia punya dominion apa ini. Ya. Und der will seine Kontrolle über seine Leute behalten. Maka saudara membaca boleh sih gitu ya, tapi laki-laki saja. Dann hat der Mose geantwortet, ja, das darfst du machen, aber nur die Herren. Manner ya. Nur die Männer. Ya, maksudnya ya supaya ya memastikan kalau perempuan anak-anak ditinggal dia pasti balik lagi begitu kan ya. Und der will sicherstellen, wenn nur die Männer gegangen sind, wenn die Frauen und die Kinder noch hintergeblieben sind, werden die Männer nochmal zurückkehren. Nah, ini boleh jadi message juga untuk saudara dan saya ya. Und das kann auch eine klare Botschaft sein für mich und für dich. Saudara, kita nggak bisa hanya menyembah Tuhan ya. Yang penting saya menyembah Tuhan. Keluarga saya, istri, anak ya, mereka terserah, mereka punya kebebasan sendiri gitu. Yang penting saya. Wir denken, wir wollen Gott anbeten, wir wollen Gott preisen, wir wollen Gott herrlichen, aber meine Kinder, meine Frau, meine Familie können alles machen, was sie wollen. Saudara, kalau membaca Yosua ya, Yosua mengatakan, tetapi aku dan keluargaku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Aku dan keluargaku.
Bukan Yosua bilang, aku terserah istri anak, nggak ada urusannya, mereka punya free will sendiri. Tapi aku akan berubah. Bukan itu saya, aku dan keluargaku. In Josua können wir auch lesen, der hat ganz deutlich gesagt, ich und meine Familie, nicht ich selbst, meine Familie und ich betet Gott an. Pencobaannya ya ini seperti versi alternatifnya Faro. Lu beribadah ya boleh saja, silakan cinta Tuhan, tapi keluargamu ya sudahlah, nggak usah ikut-ikutan fanatik dan ekstrim seperti kamu kayak begitu. Das ist die Option, die Pharao gegeben hat. Du kannst deinen Gott ganz gerne anbeten, aber deine Kinder bleiben hier, die sollen das nicht machen. Kita nggak percaya saya model spiritualitas kayak begini, spiritualitas melejit sendirian ini ya, meroket sendirian gitu. Terus yang lain mau ikut nggak ikut terserah. Pokoknya saya sendiri cinta Tuhan. Kayaknya konsep ini asing ya di dalam Alkitab itu. An solche Glaube glauben wir nicht, dass die Männer einfach alles einfach selbst überfliegen, die Familie stehen lassen und dass der selbst an Gott bleiben. Das ist kein Christentum. Yang versi ini, actually alternatif ini adalah alternatifnya Faro. Diese Alternative kommt von Pharao. Ya kamu beribadah silakan laki-laki cinta Tuhan ya, oke lah kalian kepala keluarga sih memang ya, tapi tinggallah itu istri-istri dan anak-anakmu tinggal saja. Gitu. Die hat die Option gegeben, die Männer, ja, ihr als Männer dürfen eure Gott anbeten, aber die Kinder, die Frauen müssen hier bleiben. Im detail kalau sudah baca ini menarik ayat 10 gitu ya, ini wah kalimatnya luar biasa ya, setelah itu apa, dia pakai istilah, der Herr sei mit euch, walah sudah ini apa, benediction gini ya. Und im Vers 10 können wir einen großen Satz von Pharao sehen. Oh ja, der Herr sei mit euch. Der hat hier die Israeliten gesegnet sogar. Ya seperti kayak pendeta di akhir kebaktian aja nih ngomongnya dia. So wie ein Pfarrer am Ende des Gottesdienstes. Bukan cuma gitu saya. Lalu dia mengatakan ini ya, setelah dia bilang ya tinggal saja gitu ya, eure Kinder jangan ikut gitu ya. Seht da ob ihr nicht Böses vorhabt. Dia bilang, lu jangan jahat ya gitu ya. Loh ini yang jahat siapa ya? Dibalik-balik dia seperti kayak orang saleh yang memberkati, der Herr sei mit euch. Terus jangan-jangan lu ini ada maksud jahat. Come on, yang jahat ini sebetulnya siapa sih di sini gitu? Dann hat der da einen Satz danach gesagt, dass so gewiss wie ich euch und eure Kinder ziehen lasse, ihr seht doch selbst, der ihr Böses vorhabt, nachdem er gesegnet hat er selbst gesagt, ihr habt doch was Böses vorgehabt, lasst bitte eure Kinder hier. Ini apa ini? The hypocrite of the worldly empire. Der ist Hypokrit. Heuchelei. Der ist ein Heuchler des Reichtums. Bukan, der weltliche Königreich. Ja. Sudah jahat tapi memposisikan diri seperti baik gitu ya. Waduh, luar biasa ya kayak begini ya. Der ist sehr böse, aber der tut so, als ob der wirklich ein reines Herz hat. Lalu yang jahat adalah ya orang yang ditindas itu yang jahat gitu ya. Yang ditindas jahat, yang menindas itu yang memberkati, yang baik, yang bersiful dan sebagainya. Ditukar-tukar semua. Die Leute, die er selbst gefoltert hat, hat er gesagt, dass die böse sind, aber der es selbst gefoltert hat, der denkt sich für nett. Seht da, ob ihr nicht Böses vorhabt. Ya, coba lihat, jangan-jangan kalian ini punya maksud jahat itu. Ya. Seht da, dass ihr Böses vorhabt. Das hat er selbst gesagt. So, ya nggak works ya. Kita tahu ini nggak works kan ya. Und wir wissen, dass es nicht funktioniert hat. Maka Tuhan mendatangkan ya tulah ini, Locust, Heuschrecken. Ya. Und dann hat Gott die Heuschrecken über Israel gebracht. Über Ägypten gebracht. Sudah membaca di dalam Perjanjian Lama ini ya Locust, ya Heuschrecken ini sebetulnya juga semacam simbol dari divine judgment, göttliche Gericht. Und wenn wir in dem Alten Testament sehen, Heuschrecken ist ein Zeichen von einem Gericht Gottes. Sama ya, tulah-tulah yang lain juga menyatakan divine judgment. So bagian ini juga menyatakan divine judgment. So wie auch andere Plage, diese eine Plage ist auch ein klares Zeichen von Gottes Gericht. Ada beberapa hal lagi yang dipakai di sini ya, secara motif ini juga mengantisipasi apa yang akan terjadi nanti gitu. Und es gibt auch einige Zeichen, die Gott hier gezeigt hat, und das ist dann ein Vorgeschmack von das, was später passieren wird. Misalnya di sini dikatakan Tuhan itu menggunakan certain natural phenomenon yaitu Oswin, the east wind ya untuk ini apa mendatangkan
Lokus ini Heuschrecken. Und dann hat Gott dieses zwei Zeichen, Ostwind und Westwind, genutzt, um später diese Heuschrecken über Ägypten zu bringen. Ada Westwind ya, Ostwind kayaknya di sini. Ostwind. Iya. Ostwind. Kamu mau balance ya, jadi harus ada Ja, Ostwind. Ostwind di sini. Nur ya. Ostwind, es Ya, gibt kein Iya, Westwind. benar, Ostwind aja lah sudah. Sometimes we have to be one-sided. Kalau Tuhan Ostwind ya sudah Ostwind gitu. Yes. Oke, good. Tuhan mendatangkan Ostwind. Saudara baca di mana lagi ya tentang Ostwind, tentang ini ya, Eastwind ini di mana gitu. Und Gott hat hier Ostwind gesagt. Wo haben wir noch über Ostwind gelesen? Saudara kita tahu Ostwind itu juga yang akan dipakai oleh Tuhan. Nah, natural fenomena yang sama ya nanti untuk itu urusan dengan Laut Merah. Ya. Und wir werden später nochmal sehen, dass Ostwind nochmal von Gott genutzt werden, um später im Roten Meer das Ereignis anzuleiten. Nah, yang lebih menarik bagi saya ya ini justru ada kaitannya bagaimana nanti locust ini ya, Heuschrecken ini akan dibuang sampai kepada Red Sea dan dikatakan not a single locust was left, nggak ada satu pun yang tersisa. Gitu. Für mich ist es sehr interessant, wie die Heuschrecken später von Gott ausgetrieben werden von Ägypten und es gibt gar kein einziger Heuschrecken, die im Roten Meer zu finden ist. Ya ini nasibnya orang Mesir nanti gitu kan ya, yang akan ditenggelamkan di laut yang sama gitu. Das wird auch zu den Ägypten passieren, die werden am Roten Meer alle sterben. Kenapa ya, saya? Kemiripannya apa sebetulnya gitu? Warum denn diese Ähnlichkeiten? Nah, kalau saudara lihat ini Heuschrecken ini kan dikirimkan oleh Tuhan ya untuk merusak ya, doing so many damage to the land. Gitu. Wie wir hier sehen können, diese Heuschrecken wurde von Gott gesandt, um die ganze Ägypten zu zerstören. Lalu terus kemudian akan ditenggelamkan, akan dibinasakan. Ya, yang perusak ini akan dibinasakan, ditenggelamkan into the Red Sea. Und diese Heuschrecken, die diese Zerstörung eingeleitet hat, werden später von Gott selbst zerstört am Roten Meer. Ya sebetulnya Heuschrecken itu adalah Zeichen, itu adalah sign untuk ya, ini orang Pharaoh dan orang-orang Mesir. Und diese Heuschrecken wird von Gott selbst genutzt, um ein Zeichen zu sein für Ägypten, die von Gott zerstört werden. Karena Heuschrecken ini destruktif, demikian juga Pharaoh dan orang-orang Mesir ini destruktif ya kehidupannya gitu. Weil diese Heuschrecken sehr zerstörend ist, so sind auch die Ägypten zerstörend in ihrem Leben. Saya kutip Fred Heim ya di sini, Fred Heim bahasa Inggris. The locusts and the Egyptians did comparable damage to the land. They will share a common end. Ich zitiere hier Fred Heim. Die Heuschrecken haben das Land von Ägypten zerstört und am Ende werden Ägypten und die Heuschrecken die gleiche Zukunft haben. Ya, yaitu kebinasaan ya. Und zwar Tod. Ini ada penghakiman ya saya untuk orang yang hidupnya itu destruktif itu bukan terus begitu terus loh, tidak loh. Nochmal, es gibt ein Gericht Gottes für diejenigen, die Zerstörung bringen in ihrem Leben. Orang Mesir itu suka menghancurkan. Sekarang Tuhan sendiri mendatangkan lokus ya untuk menghancurkan. Mereka itu baru sadar bahwa ini loh namanya kerusakan yang ditimbulkan itu seperti ini. Die Ägypter zerstören ständig in ihrem Leben und Gott hat diese Heuschrecken benutzt, um zu zeigen, dass die Ägypten immer in ihrem Leben Zerstörung gebracht hat. Kadang-kadang ya saya, orang yang destruktif itu nggak sadar bahwa dia destruktif gitu. Sampai Tuhan tuh kirim tulah baru dia sadar ini namanya destruksi itu kayak begini. Gitu. Öfter sehen wir in unserem Leben, dass Leute, die zerstören, die denken nicht, dass die Zerstörer sind, bis auf ein Zeichen von Gott. Saya spontaneous teringat ya, Patong di salah satu khotbah dia pernah ini challenge tanya kalimat seperti ini. I find it ini apa itu enlightening. Ich erinnere mich an einen Satz von Pharao Tong, der hat diesen Satz mal gesagt und ich finde diesen Satz sehr aufleuchtend. Waktu di Singapura ya, ini beliau tanya kalimat seperti ini ya. In Singapur hat er diesen Satz gesagt. Siapa di sini yang pernah dilukai gitu? Der hat diese Frage gestellt, wer hier wurde schon mal verletzt? Semua yang angkat tangan. Dann haben alle ihre Hände gezeigt. Mungkin waktu itu ini ya, suruh tutup mata juga kalau nggak salah. Jadi sedikit kayak mirip calling gitu. Tapi tujuannya bukan supaya nggak saling lihat gitu ya. Dann hat er noch davor gebetet, dass die ihre Augen zugemacht haben, damit die anderen nicht sehen. Mungkin ya. Jadi Ich war mir nicht sicher, aber ich glaube, das war so. Ya,
Semua yang angkat tangan gitu ya. Termasuk saya juga angkat tangan. Ja, alle haben ihre Hände hochgehalten. Ich war einer von denen. Terus kemudian pertanyaan kedua, siapa di sini yang sering melukai orang lain? Und die zweite Frage kam, wer hier haben die anderen oft verletzt? Ada juga sih yang angkat tangan ya, tapi jauh lebih sedikit, mungkin 35% gitu ya. Es gab auch Leute, die sich ihre Hände hoch, gezeigt haben, aber die Anzahl war viel, viel weniger. Ya memang sih saya ada kalimatnya kan memang agak diferensir gitu. Yang pertama, siapa yang pernah dilukai. Terus kalimat kedua, siapa yang sering. Pernah sama sering memang agak lain ya saya sebetulnya gitu ya. Tapi ya, anyway, memang saya percaya itu sengaja dikontras gitu. Siapa yang pernah gitu kan ya. Siapa yang sering melukai, pernah sih melukai, tapi kayak nggak sering ya kayak saya. So kayaknya saya nggak perlu angkat tangan. Natürlich werden die Frage anders gestellt. Das erste ist, wer hat die Nächsten schon mal verletzt? Und der zweite Satz war so formuliert, wer hat öfter den anderen verletzt? Natürlich können wir denken, ja, verletzt war ich auf jeden Fall schon mal, verletzt habe ich wahrscheinlich nicht so oft den anderen. Aber schon mal, aber nicht oft. Tapi ya itu saya tanya pertanyaan kedua, siapa yang sering melukai orang lain? Semua orang kayaknya, masa saya nggak sering melukai orang lain. Und nochmal, als die zweite Frage gestellt wurde, habe ich öfter den anderen verletzt? Nee, also viel weniger haben zugegeben. Ya itu saya problem di dalam kekristenan kan ya ini ya. Und genau das ist das Problem im Christentum. Kalau kita dilukai kita langsung peka gitu. Wenn wir verletzt sind, wir halten unsere Augen auf. Tapi kalau kita yang melukai, ya kita mendadak sudah gitu aja tersinggung gitu. Aber wenn wir verletzt sind, denken wir, ach komm, wieso bist du einfach so verletzt? Tapi kita nggak pernah, sudah gitu aja tersinggung gitu, nggak pernah ya saya, nggak pernah ngomong ke diri Aber sendiri. wir sagen nie zu uns selbst, ach komm, das war doch nichts. Mein Gefühl, my feeling gitu kayak. Mein Gefühl ist wichtig. Ya. Sama ya di sini kayak orang-orang Mesir gitu. Mereka itu sudah biasa kehidupan mereka itu destruktif. Mereka kayaknya ya nggak terlalu sadar gitu. Wir können auch hier sehen, die Ägypter waren so gewohnt mit ihrem zerstörendes Leben, dass die nicht mehr denken können. Tapi waktu Tuhan mendatangkan tulah, baru mereka sadar, iya ya ada yang namanya destruksi ini. Nggak enak ya kalau kehidupan kita di-destroy gitu. Lah itu yang biasanya lu bikin tuh ya itu. Aber als Gott diese Plage gebracht hat und gezeigt, dass wie Zerstörung aussehen könnte, habe ich am Ende verstanden, also Zerstörung ist keine gute Sache. Ini orang-orang bebal ya, orang-orang bebal gitu. Und die haben ein hartes Herz. Yang selalu nggak sadar bahwa mereka itu suka melakukan kejahatan. Sudah gitu pikir orang lain yang berbuat jahat lagi kayak tadi bilang itu. Apa yang ada dalam hatimu? Ya itu kalian ini planen something yang böse kayaknya gitu. Solche böse Leute, die denken nicht selbst, dass sie böse sind, die denken immer, dass sie anderen böse vorhaben. So kalau kita bertumbuh di dalam Tuhan, di dalam anugerah Tuhan, wenn wir in Gott wachsen, in Gottes Gnade wachsen, kita itu akan lebih sensitif ya kalau kehidupan kita itu destruktif terhadap orang lain. Gitu. Wir werden sensibilisiert, dass unser Leben zerstörend sein könnte für die anderen. Dan kita nggak terlalu sensitif waktu orang lain itu destruktif terhadap kita. Gitu. Und wir sind nicht so sensibel, wenn die anderen uns verletzen. Kebalik ya saya jadinya harusnya gitu. Es sollte eigentlich umgekehrt sein. Jangan nggak bertumbuh saya. Wir sollen nicht stehen bleiben. Kalau kita kurang dihargai, kita langsung offended. Gitu. Wenn wir nicht respektiert werden, sind wir sofort angegriffen. Tapi kita kurang menghargai orang lain, kita nggak peka. Gitu. Wenn wir die anderen nicht respektieren, sind wir nicht sensibel. Susah ya saya ini nggak bertumbuh ya saya kayak begini. Und solche Leute werden nie wachsen. So balik lagi ya di sini ya. Firaun belajar di sini ya dengan keras sebetulnya. Apa artinya destruktif itu apa gitu. Kali ini dia yang jadi victim gitu. Jetzt hat Pharao ganz knallhart gelernt, wie Zerstörung aussehen könnte, und der war diesmal der Opfer. Saya tertarik at least di dalam ini ya terjemahan, saya nggak tahu di terjemahan Inggris karena saya belum bandingin ini apa, tapi di ayat 15 ya, waktu dikatakan Heuschrecken itu, bedeckten das Land und verfinsterten es. Ya. Verfinsterten es itu berarti Heuschrecken itu apa menutupi seluruh tanah Mesir, dan verfinsterten itu berarti ya bikin jadi gelap gitu.
Im Vers 15 können wir hier lesen, denn die Heuschrecken bedecken den Boden des ganzen Landes und das Land wurde finster. So viele Heuschrecken, dass das Land finster war. So, finster ya. Mulai ada koneksi antara tula ke-8 dan tula ke-9, finsternis. Also da ist die Beziehung zwischen dem 8. Plage und der 9. Plage Finsternis. So, quite smooth ya saya ini apa dari 8 ke 9 gitu. Es war ein flüssiger Übergang von dem 8. zu der 9. Plage. Sekali lagi kita bisa menarik kesimpulan ya, kehidupan yang destruktif seperti Heuschrecken itu menimbulkan kegelapan. Coy. Und jetzt können wir schlussfolgern, dass die viele Heuschrecken Finsternis gebracht haben. Kegelapan. Ya. Finsternis. So, kita sudah pernah bicara ya, coy. Ini apa bahasa yang dipakai itu very much bahasa tulah ini. Very much anti dari theology of creation, Schöpfungstheologisch ya. Itu sebaliknya gitu. Und wir haben auch letzte Woche vor ein paar Wochen schon mal gesprochen, dass die Sprache, die hier benutzt wurde, war sehr Plagensprache. Das ist genau der Gegenteil von Schöpfungssprache. Ya, Tuhan menciptakan itu kan tadinya gelap, tapi terus kemudian es werde Licht, ya, jadilah terang. Gitu. So wie in der Erschöpfung, es war Finsternis und Gott hat Licht erschaffen. So, darkness itu berarti bicara tentang chaotic state ya. So, ini seperti kayak pre-creation, misalnya Fredheim, pre-creation state sebetulnya ini ya, a pre-creation state. Finsternis hat hier Fredheim erzählt, dass Finsternis hier war eine Zeit vor das Licht. Das war eine Zeit von Vorschöpfung. Ya, tanpa creative power dari Tuhan ya, kreatif dari kata kreatio, tanpa creative power, God's creative power, ya manusia berjalan di dalam kegelapan. Ohne Gottes Schöpfungsmacht werden wir Menschen in Finsternis alleine laufen. Sudah saya percaya sudah pasti pernah ini ya dengar satu klip ya, saya nggak tahu ini historical atau enggak karena sekarang kan medsos can do anything ya. So, ya. Ich weiß nicht, ob ihr das Video schon mal gesehen habt. Ich weiß nicht, ob das wirklich richtig ist, das Video, weil heutzutage Social Media kann alles zeigen. Ya, di ascribe ke Einstein waktu dia pernah lihat nggak sih itu yang dia debat sama profesor gitu ya, itu is a darkness itu certain substance entity keberadaan atau bukan gitu ya, just like cold is cold sesuatu yang ada gitu. In dem Video hat der Einstein mit anderen Professoren darüber diskutiert. Bukan anderen, waktu itu dia masih kecil, dia bukan profesor ya. Also, Ja. als Einstein noch klein war, nicht mit anderen Professoren, als klein war, hat er sich überlegt, ob Finsternis, ob Dunkelheit einfach eine Substanz ist, so wie Kälte auch einfach eine Substanz ist. Ya karena profesornya kayak menghina gitu, Tuhan tuh nggak ada gitu ya. Karena apa? Ya lihatlah ini di dunia ada banyak evil, ada banyak suffering kayak begini gitu ya, ada banyak kejahatan gitu ya. So berarti Tuhan tuh nggak mungkin ada gitu. Klasik lah, saya Theodizee klasik gitu. Weil der Lehrer hat ihm gesagt, die Welt ist so chaotisch, sehr viele Gewalt auf dieser Welt. Natürlich existieren Gott nicht. Ja. Wie kann Gott existieren und so viel Gewalt auf einmal? Terus kemudian ini argumen ini, basically ini dari Neoplatonis ya, so actually to be fair ya. Argumentasi Neoplatonis yang sangat menggerakkan Agustinus. Das war ein neoplatonisches Gedanken, der sowas hervorherrscht. Ya itu bukan, kalaupun untuk Einstein itu bukan original Einstein pasti gitu ya. Natürlich ist das kein Original Einstein. Apalagi kalau nggak historis gitu ya. Natürlich ist es nicht historisch. Das ist natürlich nicht historisch. Bukan, saya nggak bisa pastikan. Ich kann mir nicht sagen, dass es historisch ist. Iya, so intinya adalah dijelaskan apa sih itu Dunkelheit, darkness itu apa? Darkness itu bukan sesuatu yang ada, like evil itu bukan sesuatu yang ada, tapi justru evil is an absence of goodness. Seperti kayak darkness itu ada the absence of light. Yeah. Also für mich existiert Dunkelheit eigentlich nicht als Substanz. Finsternis ist einfach Abwesenheit von Licht, so wie Böse ist eine Abwesenheit von Gute. Ya, jadi Schlussfolgerungnya ya, Schlussfolgerungnya salah kalau dibilang ada kejahatan makanya Tuhan nggak ada. Karena kejahatan itu bukan sesuatu yang ada, tapi justru ketidakadaan yang baik makanya jadi jahat. Gitu. Also die Schlussfolgerung ist einfach falsch, dass es so viele Böses gibt, dass Gott nicht existiert. Das ist genau umgekehrt, weil Gott nicht da ist, deswegen existiert was Böses. So kegelapan ini apa sih? Saya balik lagi konteksnya ke sini ya. Also wir kommen zurück zu der Bibel. Was ist Finsternis? Tuhan nggak sengaja mengirim kegelapan, sengaja dibikin gelap. Ya nggak perlu, saya nggak perlu.
Und Gott hat Finsternis gebracht über Ägypten. Das war eigentlich unnötig, Karena dia kegelapan itu bukan sesuatu yang ada, bukan sesuatu yang eksis gitu, bukan. weil Finsternis eigentlich nicht als Substanz existiert. Existiert einfach nicht. Dia cukup menarik terang saja, sudah selesai gitu, sudah langsung gelap gitu. Nggak perlu melakukan apa, cuma tarik terang. Ini berarti pre-creation state sekali lagi ya, as if dibalik lagi di reserve kan, factory setting. Bukan karena Taylor Swift mau pakai istilah itu ya, saya ini apa, if you know what I mean. Factory setting balik lagi ya, saya ini apa, seperti kayak pre-creation state gitu. Und Gott musste einfach das Licht entziehen von dem Land, so entsteht wieder Finsternis, so wie die Zeit von Vorerschöpfung. Tanpa licht, tanpa light yang diciptakan Tuhan itu ya, manusia itu berjalan di dalam kegelapan. Nggak harus Tuhan jadi jahat terus sengaja membuat manusia berjalan di dalam kegelapan. By default, again factory settingnya itu manusia memang di dalam kegelapan sejak dia jatuh dalam dosa. Nochmal, ohne Gott wären wenn alle Menschen in Finsternis selbst laufen, weil Gott einfach das Licht, was er selbst ist, einfach von dem Leben, von dem Menschen entziehen hat, so leben wir im Betriebszustand. So, tulah itu apa sih berarti gitu ya? Also was heißt eigentlich Plage? Tuhan cuma tekan tombol reset doang sih, cuma di reset sebetulnya gitu. Sudah, tulah itu berarti gitu. Karena nggak ada God's creative power di sana gitu. Gott hat eigentlich die Welt nur zurückgesetzt und so wird die Welt einfach dunkel. Saya makanya sih, karena kita ini kebiasaan mentality entitled ya, kita itu entitled gitu. Wir sind einfach so gewohnt, alles zu haben. Wir denken, dass wir alles verdient haben. Maka kita bilang terang, kebaikan itu saya deserve itu gitu ya. Wir denken die ganze Zeit, dass wir Licht, dass wir alles Gute verdient haben in unserem Leben. Lalu waktu kejahatan itu menimpa, sakit penyakit, kebangkrutan gitu, mana Tuhan gitu kan, aduh. Wenn wir krank werden, wenn wir kein Geld haben, denken wir immer, wo ist Gott? Sudah nangkep nggak sih yang saya katakan gitu ya? Ini sebetulnya yang factory setting yang mana sih sebetulnya gitu? Verstehst du, was ich meine? Verstehst du, was Betriebszustand ist? Welcher Betriebszustand ist? Kegelapan atau kebelakang atau terang gitu, kejahatan atau kebaikan sebetulnya yang factory setting. Was ist normal, Licht oder Finsternis in unserem Leben? Penderitaan atau sakit penyakit, penderitaan atau kesehatan, yang mana sih sebetulnya yang factory setting? Elend oder Gesundheit? Kalau saudara pikir factory settingnya adalah kesehatan, ya, kemakmuran, ya, kebahagiaan, dan waktu saudara mengalami ini, Tuhan, kenapa mendatangkan ini gitu kan ya? Kenapa engkau sengaja mendatangkan kejahatan? Aduh, come on, aduh. Wenn ihr denkt, dass der Betriebszustand dieser ist, dass wir immer gesund sein, dass wir immer gesegnet sein müssen, dann beschweren wir zu Gott, wenn wir das andere bekommen. Komm mal. Seperti kita sudah pernah bilang, sebetulnya kita tuh nggak ada problem of evil. Yang ada itu adalah problem of goodness, actually, bukan problem of evil. Also nochmal, ich habe das schon mal erwähnt, aber wir haben eigentlich das Problem auf Böse, also auf Teufel nicht. Wir haben das Problem von Gute. Iya, maksudnya kenapa di dalam dunia yang sudah jatuh kayak begini ya, yang seharusnya ada bangkrut, sakit penyakit, penderitaan semua masuk, itu wajar. Tapi kok masih bisa ada kebaikan, itu loh. Ini namanya problem of goodness namanya. Denk mal drüber nach, auf dieser Welt, die sehr chaotisch ist, wo sehr viele Leute krank sind, wo sehr viele Leute böse sind, wir haben noch was Gutes in unserem Leben. Das ist ein Problem von Gute. Kita harusnya tanya, dari mana ini bisa ada terang gitu ya, di dalam hidup yang harusnya gelap semua. Kok bisa ada terang? Ini terang dari mana sebetulnya? Gitu. Eigentlich müssen wir uns die Frage stellen, wieso gibt noch diese Licht in unserem Leben, obwohl diese Welt so chaotisch ist. Bagian saya, orang yang nggak bertumbuh, berpikirnya itu, ya itu tadi ya, entitled. Aber Leute, die gar nicht wachsen in ihrem Leben, denken, dass wir alles verdient haben. Ya begitu ada kegelapan, terus mana terangnya? Kita biasanya selalu ada terang gitu kan ya. Wir erleben das Finsternis und dann, wenn wir das erleben, fragen wir Gott sofort, Gott, wo ist das Licht? Kita nggak sadar bahwa licht itu adalah God's creative power, itu Tuhan yang memberikan. Tuhan nggak utang apa-apa ya sama saudara dan saya, enggak loh. Wir verstehen nicht, dass Gott uns nie was geschuldet haben. Gott hat uns einfach das Licht gegeben. Maka sekali lagi ya, tulah ini ya Pak ya. Tulah itu apa berarti? Ya berarti Tuhan tarik God's creative power dari Mesir gitu. Dia tarik saja gitu. Sudah gelap langsung. Und nochmal, was ist Plage? Gott hat einfach seine Erschöpfungsmacht aus Ägypten entnommen und so entsteht sofort Finsternis.
Tapi terus kemudian apakah setelah itu Pharaoh koreksi, iya ya kita ini sebetulnya nggak pernah virginan terang. Kalau kita taken for granted, nggak ada, so cerita itu nggak ada. Memang bebal hatinya, benar-benar bebal. Und hat das dann dazu geführt, dass Pharao selbst bekehrt hat und sagt, oh Gott, jetzt verstehe ich, was deine Gute ist. Jetzt verstehe ich, dass ich bisher sehr böse war und jetzt will ich bekehren. Nein, das hat er nicht gemacht. Dia bahkan sampai di dalam level Neoplatonis saja nggak sampai ya di sini ya. Terus menjadi sadar, iya ya sebetulnya Dunkelheit itu adalah the absence of light gitu. Sampai sini aja nggak nyampe. Der hat nicht mal verstanden, dass Dunkelheit ist eigentlich Abwesenheit von Licht. Der war nicht mal in dem Niveau, der war so abgehärtet. Saudara, ini saya spontan kepikir kalau kita sebagai orang Kristen yang Neoplatonis juga nggak sampai, saudara. Orang Neoplatonis saja ngerti, lalu kita percaya Alkitab kita nggak ngerti ini, keterlaluan deh saudara. Mir ist was eingefallen, wenn wir nicht mal diesem Niveau von Neuplatonisch erreichen konnten, wo eigentlich die Non-Christen, die Leute, die nicht Christen sind, verstehen kann, was sind wir für Christen. Kita tentu saja bukan belajar itu dari Neoplatonismus, tapi ini again Schöpfungsteologie ya sebetulnya. Ini Theology of Creation sebetulnya mengajarkan ini. Natürlich lernen wir nicht Neoplatonismus, wir lernen hier Christentum und das ist viel mehr. Sekarang Tuhan sekali lagi ya membedakan di sini ya. Ada God's creative power, light tetap ada di Israel, tapi di Mesir ya dibiarkan di dalam pre-creation state itu Dunkelheit, nggak ada Licht, nggak ada terang. In den Versen können wir ganz genau gucken, dass die Schöpfungsmacht noch über Israeliten war. Es war noch Licht über Israeliten, aber Finsternis war über die gesamte Ägypten. So kita berbahagia kalau di dalam kehidupan kita itu masih ada God's creative power ya, dan nggak ditarik. Und jetzt sollen wir dankbar und froh sein, wenn wir in unserem Leben Gottes Schöpfungsmacht noch erleben könnten. Tuhan tuh nggak destruktif sih, for sure dia nggak destruktif. Tapi kalau dia menarik creative power-nya, kita akan ada self-destruction di dalam diri kita sendiri. Gott zerstört nicht, aber wenn seine Schöpfungsmacht von uns entziehen, wir werden Zerstörung erleben in unserem Leben. Ya, kita itu ada ini ya, selbstzerstörerische Kraft. Susah ya dari Jerman, mesti pijet lidah ini. Selbstzerstörerische Kraft ya, itu dari diri kita sendiri. Gitu. Nochmal, wir haben eine selbstzerstörliche Kraft in uns selbst. Kamu juga struggling, memang susah. Firaun tarik lagi ya saya, Firaun berusaha tarik lagi. Gitu. Kalau tadi dia tarik, kamu pergilah, Menor pergi, istri anak-anak tinggal saja. Gitu. Und dann am Anfang, wie wir gesprochen haben, Pharao hat gesagt, die Männer können gehen, aber die Frauen und die Kinder bleiben bitte hier stehen. Tapi sekarang, oke lah, lu pergi, ya termasuk anak-anak, ya oke pergi. Tapi ini ya, animals jangan. Natürlich, ja, also jetzt in der 9. Plage dürfen die Kinder und die Frauen mitkommen, aber die Tiere müssen stehen bleiben. So kita sudah pernah bahas beberapa kali ya, ini apa? The story of God's deliverance itu punya cosmic dimension. So animals too should be included karena it's always cosmic. Wir haben schon öfter mal gesprochen, dass die Errettung von Gott, dass die Geschichte von Errettung Gottes hat eine kosmische Bedeutung, hat eine weltliche Bedeutung. Ya, jangankan household, jangankan familie, ini even ternak pun juga harus dibebaskan di sini. Nicht nur die Männer, Frauen, Kinder, sogar die Tiere müssen auch gerettet werden. Tapi di sini ada alasan lebih detail lagi di situ kenapa animal ini perlu dibawa. Gitu. Aber es gibt einen detaillierten Grund, warum die ganzen Tiere mitkommen müssen. Karena nanti waktu Israel beribadah kepada Tuhan, ya, mereka itu perlu mempersembahkan ini ya, korban bakaran dan itu berarti binatang-binatang ini. Gitu. Weil als die Israeliten Gott anbeten wollen, müssen die ganzen Tiere Gott aufopfern. Sudah menarik ya, saya. Kita beribadah bukan cuma tubuh kita, perasaan kita, diri kita, tapi juga semua yang kita miliki, termasuk pada saat itu ya ternak yang dimiliki itu juga belongs to the Lord, itu juga boleh dikorbankan bagi Tuhan. Es ist sehr wichtig hier, wenn wir Gott anbeten, beten wir nur nicht mit unserem Herzen an, mit unserem Leben, aber mit alles, was wir haben, auch die Tiere, alles, was wir besitzen. Sudah hari ini adalah Minggu Letara, seperti sudah tahu kita sudah jarang sekali khotbah ini ya. Saya pakainya di morning devotion sekarang,
Minggu Letare, saudara, Minggu Letare. Also diese Woche ist eine Letare-Woche, wie wir schon gewusst haben. Wir folgen dieser Kirchenkalender nicht mehr. In der Morning Devotion machen wir das, aber jetzt in unserem Gottesdienst nicht mehr. Doch kita masih, ini saya koreksi sedikit, saya bukan kamu, tapi saya koreksi saya sendiri. Saudara masih mendengar itu di Fotum dan pembacaan Alkitab sih gitu. Doch, wir hören das noch in Fotum und in Bibellesung. Yohanes 12 ayat 24 tadi loh saya. Itu letare itu apa sih? Letare itu ya ajaran untuk rejoice ya, rejoice, letare gitu. In Johannes 24 haben wir gelesen. Und was ist Letare? Letare ist eine Einladung, um fröhlich zu werden. Ya, rejoice, rejoice lagu yang tadi kita nyanyikan. Kan. Frohen ist das Lied, das wir gesungen haben, Rejoice. Ya ini kan Minggu Sengsara ya. Fröhlich sein kok di Minggu Sengsara. Kayak nggak takful gitu sih, nggak IQ rendah atau apa sih sebenarnya? Ich verstehe das nicht ganz, weil Letare ist doch eigentlich Zeit zum Trosten. Wieso sollen wir uns freuen in der Trostzeit? Apa? Trostzeit. Bukan, ini Minggu Sengsara itu apa ya? Minggu ini loh, apa? Lent traurige ya? Zeit. Lent. Ja. Kita kan di Minggu persiapan ini kan Vorpassionszeit gitu ya. So kayaknya nggak cocok ya rejoice. Rejoice kan itu Ostersonntag itu rejoice itu. Yeah. Nah ini kan Minggu Sengsara kok rejoice. Kayak salah tempo gitu ya. Salah tempus, salah waktu lah. Wir sollen eigentlich leiden diese Woche. Wir sind in der traurigen Zeit, aber wieso müssen wir uns freuen in dieser traurigen Zeit? Das ist eine Zeit vor Ostern. Tapi kalau sudah baca tadi Yohanes 12 ayat 24 ya, itu kan bicara tentang kematian ya. Weizenkorn itu biji apa? Gandum ya. Kalau nggak jatuh ke tanah, lalu mati sih memang. Ini kan for passion side memang ya. Tapi kalau mati itu baru dia berbuah banyak. So wie wir in Johannes 12, Vers 24 gelesen haben, Weizenkorn muss in den Boden erstmal fallen, damit die zerstört werden könnte und dann erst wachsen. Und dann kommt das Ostern. Sekali lagi mengulang apa yang kita sudah ngomong di Morning Devotion ya. Also nochmal wiederhole ich das, was wir in der Morning Devotion besprochen haben. Calvin waktu mengomentari bagian ini dia bilang, makanya kita jangan cuma lihat kematian, tapi kita sudah harus ada ya semacam Vorfreude gitu ya terhadap kebangkitan Yesus. Gitu. Calvin hat ganz klar hingedeutet, wenn wir diesen Bibelvers lesen, müssen wir die Vorfreude von Auferstehung haben, nicht nur des Todes Christus. Tadi kan ya saya, waktu bicara Weizenkorn, biji gandum itu jatuh ke tanah mati, memang bicara tentang pengorbanan kan ya. Nochmal, wenn wir sehen, dass Weizenkorn in den Boden fallen, natürlich reden wir von Opfergabe. Tapi setelah mati terus kemudian ada banyak buah. Gitu. Nachdem dieses Sterben passiert ist, danach kommen Früchte. Ini loh saya rejoice-nya itu ini, bukan tanpa yang dipecah-pecah itu ya, bukan tanpa mati ini, nggak ada rejoice di situ. Das ist die Freude. Ohne Zerstörung, ohne dieses Opfergabe wird keine Freude geben. Saya berapa waktu lalu ini saya sempat telepon dengan Pak Tong ngobrol-ngobrol termasuk ini ya, karena di sini akan ada Versammlung ini gereja evangelis reformit, so saya beraten lassen gitu kira-kira apa ya, karena temanya itu kira-kira saya apa yang bikin kita itu reformit sign itu bedeutet apa sih gitu. Itu temanya Hauptversammlungnya evangelis reformit Kirche di seluruh Jerman ya, so entar kapan ya di Berlin. Ich habe vor kurzem mit Pfarrer Tong gesprochen, telefoniert. Es ging darum, dass es gleich eine Veranstaltung gibt für viele christliche Reformierte in Deutschland. Und ich habe mit ihm beraten lassen, was ich da genau machen werde. Lalu saya cerita sedikit ya keadaan di gereja Jerman yang memang ya terus kayaknya declining terus gitu. Dann habe ich auch kurz erzählt, dass wie der Stand der christlichen Kirche in Deutschland ist, dass es wieder und stetig runtergehen. Ya, dan ya gak baru sih sebetulnya, tapi setelah skandal yang baru-baru ini ya tambah lagi gitu. Das ist nichts Neues, aber nach diesem großen Skandal ist es viel schwieriger geworden. Lalu ya interestingly Pak Tong jawab ini saya, ya ini mesti mirip sekali saya sama Yohanes 12:24 ya. Masih ada yang mati gitu, masih ada yang berani mati. Gitu. Und dann hat Pfarrer Tong sehr gut geantwortet. Der hat diesen Johannes 12, Vers 24 zitiert.
Es Nggak muss mungkin was zerstört nggak werden. persis zitiert ya, tapi ich finde sehr ähnlich mit Ja. Johannes 12, 24 gitu. Der hat es zwar nicht zitiert, aber ich finde das sehr, sehr ähnlich zu diesem Johannes, zu diesem Vers. Etwas muss zerstört werden. Kita juga bisa terapkan di ini sih, kehidupan unserer Gemeindeleben di sini ya sih. Das müssen wir auch in unserem Leben beleben, dass etwas zerstört werden muss. Kita juga bisa kepingin lebih banyak orang, menjangkau lebih banyak orang ya, schöner Traum. Wir wollen einfach mehr Leute erreichen. Natürlich ist das ein schöner Traum. Tapi kalau kita sendiri nggak mau pecah, nggak mau mati, nggak mau korban, ya nggak ada sih jalan itu nggak ada, nggak ada. Aber wenn wir uns selbst nicht zerstören wollen, wenn wir uns selbst nicht aufopfern wollen, dann wird diese Wege nie geben. Kita mau dipakai Tuhan, kita mau jadi berkat, tapi kita nggak mau dipecah-pecahkan, kita nggak mau mati. Ya. Wir wollen von Gott gesegnet werden, aber wir wollen jetzt nicht unser Leben Gott aufopfern. Kita juga nggak mau buka dompet ini sih, nggak mau. Sayang kayaknya ya, mendingan saya pakai untuk traveling, cafe, restoran dan sebagainya. Wir wollen auch unsere Geldbeutel nicht öffnen, wir wollen nichts aufopfern, wir müssen unser Geld auch nicht geben. Wir wollen das für uns selbst nur nutzen. Anak-anak saya studinya masih panjang, perlu uang banyak, selalu aja saya Ausreden banyak sekali. Ja, unsere Kinder müssen ja noch sehr lange studieren. Wir haben sehr viele Ausreden, was darum geht. Lalu kita masih berani mimpi ya, tapi saya ingin supaya ada kerajaan Allah datang di Berlin atau di Hamburg atau di München atau di Switzerland dan sebagainya. Aber wir haben noch davon geträumt, dass die Königreich Gottes hier in Berlin oder Hamburg wachsen. Tapi orang nggak mau berkorban. Aber wir wollen nichts aufopfern. Orang nggak mau menyerahkan diri. Wir wollen uns selbst nicht Ya, kita aufopfern. mau tetap utuh gitu. Wir wollen noch ganz bleiben. And yet kita somehow ada waktu sedikit ya sedikit melayani Tuhan. Oke gitu ya. Und dann denken wir, wenn wir ein bisschen Zeit haben, können wir doch Gott ein bisschen dienen. Saudara, kita ngerti nggak sih sebetulnya mengikut Yesus itu apa gitu? Leute, verstehen wir, was Gott zu folgen bedeuten? Ini bukan dekoratif, bukan something dekoratif, bukan. Das ist kein Dekor, das ist nicht nur zum Sehen. Jangan-jangan kita lebih mirip versinya Fir'aun gitu. Boleh sih beribadah kepada Tuhan, beribadahlah kepada Tuhan, datanglah ke Gottesdienst. Gak usah keluarin hartamu, gak usah your fee livestock di sini saja. Kita yang pelihara. Nanti habis loh di sana, rugi loh ntar hartamu habis gitu. Vielleicht ähneln wir Pharao, wir können doch einfach Gott anbeten, wir können alles zu Hause lassen, wir kommen nur mit unserem Körper zu einem Gottesdienst, wir müssen Gott nichts aufopfern, so wie die Tiere, die in Ägypten gelassen wurden. Saudara perhatikan deh, di Alkitab di sepanjang sejarah gereja, orang-orang yang dipakai Tuhan, diberkati Tuhan, itu semuanya itu berjalan di dalam jalan salib, nggak ada yang enggak. Wie wir sehen können, in der ganzen Geschichte, alle Leute, die von Gott gesegnet werden, müssen die Wege von Kreuz folgen. Ja, wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und er stirbt, bleibt es allein. Wenn es aber erstirbt, bringt es viel Frucht. Kalau biji gandum itu nggak jatuh ke tanah dan mati, dia akan tetap sendiri, satu. Tapi kalau dia mati, dia bisa memberi banyak buah. Mati baru memberi banyak buah. Wenn das Weizenkorn stirbt, kann erst dieser Weizenkorn viel Früchte bringen. Panggilan saudara dan saya, Eure und meine Berufung, mati bersama Kristus. mit Gott gemeinsam zu sterben. Ya, mit Yesus ya. Mit Mati Yesus. bersama dengan Kristus. Mit ya. Jesus zusammen zu itu sterben. bisa problematis loh, karena God itu göttliche Natur dan sebagainya problematis. Mati bersama dengan Kristus. Mit Jesus gemeinsam zu sterben. Yesus itu mati, maka saudara dan saya diundang untuk juga menjalani jalan itu. Jesus ist gestorben, wir sind eingeladen, diesen gleichen Weg zu laufen. Courage ini dari mana? Woher kommt die Mut? Ya karena kita percaya ada eternal life, simple. Weil wir daran glauben, dass wir ewiges Leben haben. Kalau kita percaya kita ada eternal life dan kita ada courage to die. Wenn wir an ewiges Leben glauben, dann haben wir auch den Mut zu sterben. Kalau saudara percaya di dalam Kristus itu ada kekayaan yang nggak ada habis-habisnya, Wenn wir glauben, dass in Christus ein ewiges Reichtum gibt, ya Fülle des Lebens, dan saudara nggak takut untuk kehilangan apa gitu. Ben- Nggak mau perlu apa emang. wenn wir das Fülle des Lebens in Christus haben, was können wir noch verlieren? Dan ini ya kebahagiaannya adalah bisa memberi banyak buah. Und die Freude nochmal ist, viele Früchte zu tragen. Sekali lagi ya Firaun nggak rela ini bagian ini. Noch einmal, Pharao war nicht, der war nicht einverstanden mit dem, was der Israeliten wollte. Terakhir ya sebetulnya di sini ada kalimat ironik Und in dem letzten Satz hier können wir was Ironisches sehen. karena
Firaun kan bilang di situ ya, saya nggak mau lihat kamu lagi, saya nggak mau lihat kamu lagi, saya nggak boleh lihat matamu lagi ya. Karena begitu lihat matamu, kamu pasti mati. Gitu. Pharao hat dem Mose gesagt, ich will dich nicht mehr sehen. Wenn ich deine Augen nochmal sehe, wirst du sterben. Siapa yang mati, saya? Wer wird sterben? Ya Firaun, bukan yang diancam Firaun. Gitu. Pharao, nicht Mose. Siapa di sini yang nggak punya kehidupan kekal? Ya Firaun. Wer hat hier kein ewiges Leben? Tapi Pharao. dia seperti kayak punya kuasa untuk apa itu ya, Lebensspenden gitu. Seperti kayak tergantung pada dia ya kehidupan itu. Oh bukan, saya bukan. Und der tut so, als ob das Leben von Mose von ihm abhängig ist, aber nein. Seperti kehidupan saudara dan saya juga nggak bergantung kepada on the behest of that, the mercy of the worldly empire itu bukan, saya bukan. So wie unser Leben ist nicht abhängig von dem weltlichen Königreich. Tetapi bergantung kepada Tuhan. Aber unser Leben ist abhängig von Gott. Dan Tuhan yang kita percaya, saya, Tuhan, den Herrn, an dem wir glauben, Tuhan yang kita percaya itu berani mati. Saya. Und den Herrn, an dem wir glauben, ist mutig für uns zu sterben. Dia memecah-mecahkan diri. Der hat sich selbst zerstört. Dia seperti Weizenkorn, seperti biji gandum yang masuk ke tanah lalu mati itu. Der ist wie ein Weizenkorn, der in den Boden gefallen ist. Saudara, hopefully kita jadi gereja yang seperti itu ya, saya. Gereja yang mati bersama dengan Kristus, bukan gereja yang utuh, saya bukan. Hoffentlich werden wir solche Kirche, die selbst aufopfern, sterben und Gott dienen. Hopefully ya, saya, keluarga saudara dan saya itu jadi keluarga yang mati bersama dengan Kristus. Bukan keluarga yang utuh, saya bukan. Hoffentlich, wenn unsere Familie werden, die mit Jesus gemeinsam sterben, nicht ein voll ganzes Familie. Gebroken sein ya, saya. Ini dipecah-pecahkan, broken, seperti roti waktu kita perjamuan kudus, seperti tubuh Kristus yang dipecah-pecahkan. Nochmal gebrochen sein, wie das Brot, die gebrochen ist, wie Körper Christus, die gebrochen ist für die anderen. Kiranya Tuhan menguatkan kita semua. Lass Gott uns verstärken. Mari kita masuk dalam doa. Lass uns gemeinsam beten. Kamu boleh tolong doa, kamu boleh doa bahasa Jerman. Ja. Lass uns gemeinsam beten. Unser Vater im Himmel, wir wollen dir danken für die Worte, ein schönes Wort, die du uns gegeben hast. Wir müssen das tun in unserem Leben. Du hast uns diese Worte vermittelt. Und jetzt verstehen wir, dass wir uns aufopfern müssen für dein Königreich auf dieser Welt. Wir sollen nicht ganz bleiben, und um dir zu dienen. Um die Nächsten zu lieben, müssen wir gebrochen sein. Das ist deine Befehle an uns. Lass uns offene Herzen haben, offene Ohren, um deine Worte zu leben in unserem Leben. Im Namen Jesus haben wir gebetet und gedankt. Amen. Amen.